100 Mächte an den Übersoldaten eliminieren. The Death's Head. Aha. Ja, das is e große Nummer, wahrscheinlich, oder? Freut mich. Moment, gleich in Deckung geh. Ich wollt grad sagen, da drinnen wird's von diesen Deppen wimmeln. Oh, Scheiße. Und der Nazi-Terminator. Da is er zusammengebrochen. Ein Jackerl. Medikit brauch ich. Rauchen verboten. Und Raketen. Hier, der Holt. Herr Doktor Holt, geh runner, du. Sehr fix. Und wo is das? Wo is der Schlingel? Oha, der Grillmeister. Und er grillt ja gerne. Hey Junge, bist du ein Lurz? Soll mir recht sein. Ja gut, wenn du e bissel Platz hast, dann geht noch. Wobei, der hat die Raketen. Die gscheite Hermi. Links oder rechts? Ich sag dir eins, ein flotter Bengel mit die Raketen. Also bumm, auf Geduld spielen. Aber ja, bissel trifft er immer, gell? Alter, e bissel gar übertrieben, ha? Mit deiner Schnelligkeit. Und Johnny, was sagt jetzt? Macht nimmer. Was sagt er? Hat er aufgegeben? An die Gott geh, die dumme Sau. War eine Finte. Du, so mit die Raketen. Hol die unendlich dabei. Ich glaub, er wollt was. Dort im Labor. Wir möchten doch. Kann irgendwas abdrehen? Nicht, gell? Da ist einer getürmt. Pass auf, das seh ich jetzt. Ja, den Trottel. Also so mit dem Blut noch ein Bossfight. Da liggen Medikits. Da liegt noch mehr. Gasflaschen. Oh Gott. Bumm, ich speicher gleich fünfmal. Well, Agent Blazkowicz, is it? You are most Ja gut, der Depp hat was für mich. It will be my pleasure to dissect you piece by piece. Wahrscheinlich eine hundsgemeine Überraschung, oder? Let me introduce you to someone. Do not confuse him with the mere prototypes you have encountered. Leit festhalten, da kommt er. This is the pinnacle of all my research. Das Uber-Soldat. The super soldier. It will be my pleasure to watch him destroy you. Thus we see the superiority of the machine. Moment, gleich mal speichern. Nicht doof, Nicki. Oh Gott. So, ich sag mal, es wird eine längere Geschichte. Eine sehr lange Geschichte. Thus we see the superiority of the machine. Ich bin ja schon da, bevor ich unten bin. Thus we see the superiority of the machine over flesh and blood. Ich mag ja fast behaupten, ich muss die Dinger sprengen. Aber wenn er kommt, dann bin ich tot. Superiority of the machine over flesh and blood. Hat er das gesehen? Quite the deadly little toy. Ja, das Gute is, da is ein Gitter, gell? Das sieht man natürlich. Thus we see the superiority of the machine over flesh and blood. Oh Baby, Heilung brauch ich. Du kleiner Harry. Quite the deadly little toy, isn't it? Destroy. Und Bruder kann entscheiden. Du, Bruder, direkt. Famously like a brown bastard. Very good. I may learn something after all. Don't you agree? Why not make it easy on yourself and let him finish you quickly? This has all been very amusing. Hey, sag, du hast ja nicht, wa? Hey, grad lästig. I knew you had it. Thus we see the superiority of the machine blood. Oder muss ich die Dinger zerstören? Quite the deadly little toy. Bringt das was? You must forgive me for carrying on so shamelessly like a proud father. Aha. Very good. I may learn something after all. Balla, wer is dat domit? Also so mit do rumlaafe is en bleeder Plan. That new armor makes all the difference, don't you agree? Un mer han schun auf Pause geklickt. Scheiße, jetzt hätt ich mol en Bug. Thus we see the superiority of the machine. Balla, do kummt jetzt noch rum. Wer dumm, ich bin nicht, gell? Thus we see the superiority of the machine over flesh and blood. Also, ich sag schun, ich bin im Moment e bissel planlos. Quite the deadly little toy, isn't it? Aber erledigt, das war gut. Kumpel, wo bist du? You must forgive me for carrying on so shamelessly like a proud father. Ja, besser, wenn ich do einfach geh, dann bleibt der hängen, ich sag das. Der Depp. Very good. I learned something after all. Lass mich hier rum. So stört nicht. Bin doch beschäftigt. That new armor makes all the difference, don't you agree? Alter, wie schön, hast du verloren? Why not make it easy on yourself and let me finish you quickly? Ja, willst du stehen bleiben? Okay, fix. All been very amusing, but we're running short of time. Aber er hat schun was verloren, oder? Von der Rüstung. Nicht das? Er humpelt schun. That's the spirit. I knew you had it in you. Also so, wenn die Taktik funktioniert. Wenn er nicht do is. Oh, you'll have to do better than that if you expect me to get any useful data. Also, Buam, mit Geduld, gell? Geht um. Feeling fatigued? Short of breath? Hey, Junge, was sagst du zu meiner Taktik? Muscles starting to cramp? No? I'm exhausted from just watching. Ich hab dich vor dir. You see what I mean about this improved reaction? Ja gut, er is schun gut demoliert. You're only delaying the inevitable. Jo, wa? We shall meet again another day. Oh Baby, ich hab en. Mit Müh und Not. Ja, der Dorfdepp. Wo is er? Alter, zwei Jackerl, brauch ich gar nix. Und? Was war das für ein Metzger? Du das? Ja, Nicke. Dee is um, dee Dildo rummert. Geht des uff? Nit uff. Ja gut, de Bossfight war nit schwer, gell? Bloß e bissel tricky, wie meistens. Weg do! Alter, wer hat do rumgemetzelt? Oh, wie gesagt, do unten so en gscheiter Treffer. Do bin ich hie. Nicht das. Eiskalt ausgeknockt. Und der war jetzt do drin. Ja, so, mir klappt das. Die Herr Professor. Von de niedrigen Sorten, gell? Jetzt reicht's aber. Rammo mi durch, du. Und, Professor Volldepp? Ja gut, mit 18 Punkten bin ich angearscht. In de meisten Fällen schon, gell? Bei der Tür rum. Und die Heilung. Was geht denn do? Der Strom. Was bringt der dir? Do geht des uff. Und? Hinfort mit mir. Now, how is Agent Blazkowicz? A little beat up, sir, but nothing too serious. They've just finished with him in debriefing. Well, he certainly came through for us this time. Remarkable. Absolutely remarkable. Advanced weapons, biological engineering, robotics, and the occult. It all fits. Into what exactly, I'm not sure, but it all fits. I was thinking along those same lines, sir. Jack, call a meeting. Yes, sir. What have you got there, Jack? Two decoded dispatches just in from Ultra. The first one is a complete itinerary for Reichsfuhrer SS Heinrich Himmler, covering the next 48 hours. Now, wait till you see the next one. A private communique from one Wilhelm Strasser, alias Deathshead, to the same Reichsfuhrer SS, dated yesterday. Shall I read it? Please. My dear Reichsfuhrer SS, as you are no doubt already aware, my X-Labs lie in complete ruin. Operation Ubersoldat, my life's work, is now a bitter memory. I realize you still have faith in the ultimate success of Operation Resurrection. I wish I could share your confidence, but I feel you have been misled by individuals whose mental competence must be called into question. I leave you now with a word of caution. The Allies have sent a most determined and capable agent to disrupt your ceremony. Do not make the mistake of underestimating him, as I did. Yours faithfully, SS Oberfuhrer Wilhelm Strasser. Comments, gentlemen? Sir, may I speak freely? By all means. I have to confess, I'm having a hard time taking this seriously. I mean, are we really supposed to believe that all this has transpired so the Nazis can, well, I don't know, summon the spirit of a 1,000-year-old Prince. To do what? Win the war for them? Now, wait just a minute. Please, Jack, let me finish. Now, on top of that, we have what amounts to their own top scientists telling them they've all collectively blown a head gasket. What further evidence do we need? Sir, it just occurred to me that we may be looking at this the wrong way. I mean, well, if these blokes are really intent upon squandering precious time and resources on all this mystic mumbo-jumbo, well then... Go on. What I mean to say is, if they're dead set upon sabotaging their own war effort, why should we try to stop them? Jack, I'm sure you have something to add. Yes, sir, I do. Gentlemen, if just 2 weeks ago someone had mentioned legions of undead, man-made monsters, and demons from hell, would any of you have taken them seriously? Of course not. And neither would I. But think of all we've learned since then. Now you're saying we should ignore the rest of it because, why? It's too incredible? I'm not saying I believe it. I'm saying we can't afford to dismiss it. Once again, it's your call, sir. It's settled then. Blazkowicz returns to Castle Wolfenstein.